Блогер бар олин дүнүкпүн хуйди. Атлантический океан. Орхымала аха чүгөрдөйүнни. Командык мышлениен кеңир курдук. Улахан курсы курдук. Тююга тусовкалабыт. Көрдүм. Всем привет! Сегодня мы будем... Ладно. Күһүҥҥү уход оҥоруохпут. Всем hello! Я в Кейптауне. И добро пожаловать на мой якутский влог. Бүгүн Кейптаун диэн куоракка кэллим. Ой түннүкпүттэ кириэн. Бу нүөмэрбэр киирдим. Нүөмэрбит обычнай, туохтааны уратыта суох. Киэһэ 6 час буолла, билигин Дьокуускайга түүн 1. Дубайтан Кейптауҥҥа дылы 9 час 30 мүнүүтэ көтөн кэллим. Бүгүн кухняҕа үлэлээбитим. Дьоннору обслуживайдаабытаҕым. Ону-маны аһыыр тэриллэри, астары ыһылтан хайаан барытын бэлэмниир киһи буолбутум. Киэһэ 6 час буолла, сарсыарда уоҥҥа, сарсыарда 6 аҥаарга туурга барабын соҕотох, пожалуйста соҕотох барабын айка. Биир ханнык кыыс бассаһа тырыаба кинини кытары барыахмаараппын, соҕотоҕун барыахмаараппын. Архангелах кыыс вообще киһити ылатыр. Вот. Ол кыыс токкуйдуоҕум инниэбитин испэр буолааны Балыстаах, балыстаах имэ. Оҕотоҕун барар ордук видео тустарыбар удобный. Вот, кутуурга барабын, онно арааһына иһирдэри кэриэбит, сарда алтан аҥаарыттан 11 аҥаарга дылы, онон кэлэн утуйабын, онно күнүс үскэ үлэлии барабын төптөрү. Манна сүүрбэ час буолабыт. Вот, билигин сынньаныам. Туох эрэ ТикТок, Инстаграм, телевизор көрүөм, баран аһыам, утуйуом уонна сарсыарда алтан туруобун. Үтүө сарсыарданан мин буоллаҕына туурга баран эрэбин. Такой вот у меня образ. Кыыс бассыахтаах этэ, кыыс буолан коллегам. Хоруйуоҕум диэбитэ бэҕэһээ бассарбын бассыбаппын. Көрүөхпүт чэ кэлэрин уоҕун. Вот. Таххарым 5 мүнүүтэ хаалла. Кофе истим. Түргэн эрэйбин харахпын ууннум уонна баран эрэбин. History of South Africa is the Omar Mosque that is 230 years old and that is just in the street behind us. You'll see free Palestine, free Gaza everywhere because South Africa as a country, number one, supports Palestine for multiple reasons. Number one, this is a Muslim area and there's a lot of Muslims here. And number two, the mere fact that South Africa suffered its own genocide. Так, вот мой гид. What's your name? Kashif. Кажев. Кажев диэн ааттаах. And he was shocked about Yakutia. Minus, I'm scared about minus 45. I can't. Ол икки барыта туох асфальт. Онтон манна улаана туох хаамыска курдук. Почему? Потому что манна аттар тахсалларын курдук чык-чык-чык. А так асфальтынан маннык көнө тахыбаттар улуһу маннык хаамыска курдук оҥорбуттара дьоннорут суол барыта хаамыска курдук өтүнү манна хаалларбыттар. Как историческая достопримечательность. Вот. Нырыкастык вид. Көрүҥүтүй бу хайаны. Түннүкпүн хуйтара олоробун. Заправка. Онно блогер баар ол иһин түннүкпүн хуй диэтэ. Дьээбэлээн. Wasted money on cures. Forgot how to fix myself. They say that time is free. Then why is it so precious? Oh, I'll save memories in my head like Polaroids on. Наһаа үчүгэй вид көрдөрүөм билигин. Та-дам! Это Атлантический океан. Манна дьоннор серфингныыллар. Я подумала, аныгыскыга кэллэхпинэ серфингныам этэ. Онно туох диэн заметила. Дьоннор бары билсибэттии сүүрэһэ дьыллар. Сарсыарда сэттэ да буола илик. Ынырык үчүгэй туох погода, сип-сибиэһэй. Дьоннор сүүрэ сылдьаллар бары. Активный отдых у всех. Бу массыынабыт маннык. Гидым тугар кэпсээ да кэпсээ буолар, элбэҕи да элбэҕи кэпсиир. Хороҕор һымыалаан аа-ха-ха диэбит. Хороҕор реально өйдөөбөппүн. Тоойугун туох эрэ атын соҕус акценнаах курдук уонна орох тыллары өйдөөбөппүн. Вот, һымыалаан аа-ха индиибин Чаттан хайдах эрэ хайыы дьабын справляемся. Вот дьоннор күүрэ кэтэһэ дьыллар. Манна кыдьар хаас кэриҥ кэлэн олорон наһаа үчүгэй буолуо. Продукты ыһыытан үчүгэй качествотын продукта качествотын үчүгэй үһү. Oh yeah, the shark spotter. So the person that sits in that greenhouse, he watches for sharks that comes into the bay. So the minute that he sees a shark in the bay, he will radio down to the lifeguards on the beach. Then the lifeguards will put off a siren, wah, wah, wah. They'll let off a siren to let people know there's a shark in the water. So all the surfers will come out of the water. Кафешка кэллибит, завтрактаан эрэбит. То матча латте заказтаатым. По традиции всегда я покупаю матча. На курдук бай район. Тоҕо эрэ билбэтим. Дьоннор тоже маннык. Дьоннор аһара бэһиэ. Дьоннор, дьоннор жестко боростуойдар, дьоллоох баайылар. Ну, конечно, маннык хайа быыһыгар олорон дьоллоох буолбакка. Бу маннык иин. Понты оннук маннык иин суох дойдута быһыылаах. Вот. Немножко гидпит суох баайы. Гидим, короче, кофе хаһан да аһыырын да аһыахпымаабаппын, кофе иһиэхпимаабаппын ону э хо-хо-хойун кыбыстыма им баайын бэйэм бэйэм иникпин кыбыстырбатахпын просто просто күүһүнэн туох аһатан эрэр короче кыбыстыма эт тугу баҕараргын тугу сөбүлээбэккин тугу өйдөөбөккүн барытын ыйтан ис им баайын аны барытын это аны мин хайдарын хаат тугу да баҕарбаппын им баайын баархаччы көрдөйүн ол иһин э ох им баайын вот Э, өссө бу гидым, оказывается, туохха үлэлээбит. Катар авиакомпанияҕа үлэлээбит эбит, аҕыс сылы быһа. Он тоже бывший коллега, можно сказать. Погода вот вообще нөрүк үчүгэй. Хата робуна маннык шортиктаах айан кэлбитим. Как раз попала под стиль города, потому что все такие маннык велосипедкалаах, на спорте им бааларын, мин немножко именно на спорте оҕуспун. Африка мачтын пробуйдох, блин. Just taste this. Taste this. Oh my god. This is insane. This is Sea salt caramel. okay. Delicious. I told you it's my favorite. I Минньигэс told you it's my favorite. Sea salt caramel. Матча эмиэ үчүгэй баҕайы. Минньигэс. Минньигэс, аһары минньигэс. Ну, хайдары качественный бай курдук. Көрүҥҥүтүй вообще. It's okay. Ырыкастык. Онно вообще духара кииттэр көстөллөр. Вообще красота я көрүҥҥүтүй. Вот велосипедисты всякие. Хайа и я. Вот. Маннык сирдэргэ сылдьаҥҥын хайдара хараҕын жестко кэҥиир, ханаан тугун барыта уларыйар курдук. Просто аһаа көрдүм еще има буотах. Хайдаа жестко көрөҕүн онно вдохновляйся буолаҕын. Все баай. Хайдара жестко маннык мышлениен кэҥиир курдук. Представьте себе, онно дьоннор олороллор иҥин да, оннук с таким видом. Ой, нагасты. Даже хытан ырыкшый. Я не могу. Маннык сафари курдук островка киирдибит. Хода платный. Оттор мастар уҥуохтара кыракый баҕайы. Тоҕо диэтэргин күүстээх баҕайы тыал уонна тыалтан сылтаан кинилэр хатан улааппаттар эбит. Хаамай кутталааҕа диэн манна туох бөҕө баар эбит. Змеи уонна туохтар пауктар бөҕө бааллар үһү. Ынырык улахан паук баар үһү вообще маннык илиигинээҕэр улахан размердаах. Зебралары көрүөххэ сөп, араас туохтары. кыыллары. Смотрите на это! Прям огромный. Тетя үһү. Тетя. Looks old. Көрөргүт курдук тут два страуса харата чүөчэ, һырдыга чүө харата дьээдьэ һырдыга чүөчэ. Ой, улахан курса курдук. Этэн ырык минньигэс амтаннаах үһү. Билигин манна таххабыт хааман. Ону ити гидым миигин хаама-хаама устума диэтэ. Тоҕо диэтэргин гидым миигин хаама-хаама устума диэтэ. Тоҕо диэтэргин элбэх баай хаамыска. Ону манна охтаалык хэбүһү. А так вид вообще красота. Бу гид вообще түүнү быһа тусовкалаабыт. Утуйбакка дьэ барахсан. Манна жестко халайбыт көрүннэх курдук. Я сейчас заплачу от красоты этого места. Просто. Эрмитий. Так, бүттүбүт. Билигин то, зачем я пришла, приехала, прилетела сюда, көрө баран иһэбит. Пингвины! Хороҕор нууччалыы хаҥаран кээһэбин, тоҕо этэргин умнан кээһэбин. Нууччалыы, э, сахалыы блог уста сылдьарбын. Пингвиннарбытыгар кэллибит. Билигин буоллаҕына миигин соҕотохтуу хаалларан баран барар. Онно кып-кырачаан пингвиннэри көрдүбүт. Точнее, они ой, кып-кыра. Онно вообще пингвин оҕолорун көрбүппүт. Вообще от быыһыгар сыталлар эбит. Я думала, они маннык ууга сылдьаллар куруук. Он от быыһыгар сытар вообще кып-кыра пингвин. Окей. Уу атыылаһа барда. Бу ханнар сувенирдэр бааллар эбит, на туалет баар. Уонна манан бардахпына пингвиннэрбин көрөбүн. Африканские пингвины. Бу маннык курдук сытары көрбүтүм от быыһыгар. Телефоммор устубутум кынамма сүдү көстүбэттэр. 2-5 килограммнаахтар эбиттэр. 10-15 сыл олорор эбиттэр. Дайв. 130, аха, 130 метр, метр маннык усталлар эбит, дагдайаллар, а нет, умсаллар эбит. Сүүрбэ километр в час хайыыллар эбит. Плавают. Вот, киһи бөҕөтө, оҕо бөҕөтө. По-любому, по-любому тухары сувенир ылынарым буолуо. Пингвиннэр суоллара быһалаах буо. Бу? Оо, бастакы реакциябын көрөөрү сама от себя ожидаю. Пингвиннэри көрөрбөр. Бу маннык ынырык үчүгэй пулхан хайа быһыынан хааман иһэбит. Уонна замечайдаабытым диэн буоллаҕына, туох эбит, хастаах дьоннор элбэх баҕайылар. Еще баабыннык курдук парочканан сылдьаллар, камералаахтар, я оннук вайбовые конкретно. Типа олохторугар баран ситиһэн бараннар чисто кынньана сылдьаллар имбаай. Көрдүм пингвин. My God. Кып-кыралар дии. Наска элбэхтэр гиммит уонна көстөр да уонна. Ну, чугуруктар дии вообще. Я думала, они поближе будут. Ой, наһаа А, онно чуп-чугастан бумей баалар эбит. Так. Сейчас покажу вам все. Оо, бу кэллилэр. Өссө они ытырык, өссө ытырыктар үһүгүнүлэр. Ол иһин маннык илиигинэн иэн тутуохтааххын могут ытыраар скилас. Киһи бөҕөтө. Ой, билигин өссө үчүгэй көрдөрүөм. Во, how many have we? Уордылар. Үчүгэй. Как-то так. Ой, хрен наһаа Как-то так. Hi. Chinese. Could you? English? Yeah, could you take a picture for Yeah, us? sure. Okay. Oh, you we same also- camera. Yeah, yeah. Nice. Just a picture, right? Or video? Picture. Is it picture? Okay. Yeah, same. Okay. Короче, хаартыскаҕа түһэрдилэр эти китайцы. Соны сөбүлээбэтим хирэйбин маннык ухаммаат ылбыттар, пингвиннэр вообще ылбатахтар. Это вообще. Невозможно тут сфотографироваться нормально. Ну ладно, зато главное эмоции, видео көрдөрдүм. Вот. Билигин телефоммар хаартыскаҕа түһэрим. Түһүөм баҕардар инстаграммар. А так, ну, они вообще классные, чукурушки. Ну, күлүккэ саһан ылларыллар. Он снимает на 4К. Здесь микрофон специальный. Микрофон говоришь? Так, это для блогеров. Да. А так, Огонь. так вот поворачивается экран. Так. Hi. Встретила девушку из России. Я сама из Якутии. Класс. Мгм. Класс. Вот. Ой, это ж не наша девочка, я думаю, с кем ты разговариваешь. Камерабын хайдах уурдум, надеюсь, охтаабат ини. Вот, ханина олоробун, пингвиннарбын көрдүм, астынным. Элбэх баҕайы киһи билигин хаартыскаҕа түһэргэ хайдах неудобно. Элбэх баҕайы хаартыскаҕа түһэрдим. Миэнэ эмиэ хаартыскаҕа түһэрдилэр, конечно. Вот. Саамай аныска кэллэхпинэ маннык сапы хочу попробовать. Киһи бөҕө маннык на сапах катается эбит. Чтобы быть поближе к пингвинам. Можно серфить. Вот. А так, ыныргастык сөбүлээтим аҕай. Аҕыйах мүнүүтэнэн уже отельга барабын, отельбар дылы мүнүүт чордо мүнүүтэ. Вот. А так дэлби астынным, үчүгэй баҕайы куорат эбит. Барыта ыраас баҕайы, дьонноро боростуой баҕайылар. Айылҕата ынырык хайдах эрэ маннык дууһалаах курдук. Киһи дуоһуйа астынар. Ол санан Дубайга олороҥҥун хайдах эрэ барыта фейк баҕайы, оттор мастар барыта тэбис-тэҥнэр халдаат курдуктар онтон манна маннык айылҕаттан маннык дьиҥнээх дьиҥнээх хайдах этиэххэ эбии барыта дьиҥнээх ото маһа кыраһыабайа диибин диэн туох даҕаны искусственнай суох дьоннор эмиэ боростуой баҕайылар уонна ыраас салгын Саамай главное, ыппыраас сибиэһэй салгын. Оннук Дубайга өр баҕайы олордоххуна хайдах эрэ барытын сыаналыыр курдуккун айылҕаны особенно. Любой сиргэ маннык айылҕаҕа бара сатыыгын иин курдук. Массыынаҕа кэллим. Камерам хайдах эрэ кыҥнары турар ол иһин кыҥнары олоробун. Билигин отельга барыахпыт. Oh, no. Just, I'm talking to my... Билигин отельбитигэр барыахпыт. Точнее, отельбар барыам. Утуйуом хас час. Отельга дылы чордо мүнүүтэ. Онтон wake up call үскэ. 12-ге тиийэбит диэбит отельбар. Уонна үс час курдук утуйуом. И на работу. Бүгүн эмиэ да үлэлиибин кухняҕа. А? А? Yes. Or you can go inside if you want to. Okay, let's go. Сейчас будем пробовать мороженое. Так. А, мы арыйан биэрэр этэ, бу тоҕо арыйбата. Сейчас будем пробовать местное мороженое. Hi. How are you? Hi. What flavors do you have available today? Суруллан турар You don't know the flavors. You don't know the flavors. We have the lemon, vanilla passion fruit, mango. Маннык мороженое таллым. Манна окошкаттан эмиэ көрүөххэ эбит, атылыһыахха эбит. Thank you. Барытын төлүү сылдьар. Надеюсь, ну, не надеюсь, а не надеюсь, төлүүрүм буола иһин биир барытын отельга тиийдэхпитинэ. Oh, yeah, here. What is it? Okay. Thank you so much. О, чэбэттээхэй күн буолла. Все бүттүбүт, дьиэлээн эрэбин дии санаабытым, түлэннэри көрөрбүт хаалбыт. О, вот они, вот они. Swimming over there as well. Типа харахтаах диэтэ, наһаа чугаһы уохтааххын үһү. Тоҕо диэтэргин кинилэр маннык ыстанан ытыраллар. Тюлени быһылаах, это нуччалыы тюлени диэн дии. Seals. Seals, right? Seals, yeah. Seals. Плюс еще одно воспоминание олоххо. Тюлень да аны тюлени көрдүм диэбит курдук да. Дорогущегай. Ох, релакс. Бу кэнниттэн уже точно домой. Көрүҥүтүй. Эргичиҥнээн атаах баайы көрүҥнээх игин. Өссө хайдах буолаҕын? Өссө хайдах эргичиҥниигин? Сумка олорбутум манна кистээбитим. Все, отельбар кэллим. Билигин буоллаҕына стейк заказтаатым уонна утуйабын. Икки час. Көрбүккүт иһин, көрбүккүт иһин барҕа махтал буолуохтун. Аныскы влогка дылы көрсүөххэ дылы. Үтүө күнүнэн мин балаҕана Москваҕа тиийэн хааллым. Пришла к косметологу. Саяна Всем привет! Сегодня мы будем... Ладно. Бүгүн биһиги Альбина Николаеваҕа бьюти-процедура оҥоруохпут. Хаһан даҕаны косметологка сылдьа Будет первый опыт у меня. Биһи бүгүн осенний күһүҥҥү уход оҥоруохпут. С миндальным пилингом, который будет питать, выравнивать тон лица. Мы делаем эксфолиацию, чтобы твои поры раскрылись и наша чистка прошла успешно. Угу, Мы сейчас делаем энзимную пудру, держим, на массажными движениями проходимся по лимфодренажным путям. Угу. Выводим воду и одновременно очищаем кожу. Бастакы опытым буолан барыта интэриэһинэй баҕайы. Красота требует жертв диэн манна этэллэр эбит. Бэйэм уолана эмоционально тулууру оҕуспун. Уонна өссө кыратык ачаалаатым иин покалывание диэни чувствуйдаатым аҕай. Но в конце вообще еще баҕайы эбит. Вот и все. Кожам жестко кылыбытыга сында хайдары мягкий бай буолла. Мантай точкалары кыратык тураахыхтара. Он хайдары эрэйим маннык яғны чэпчээбит курдук даже. Потому что я никогда не ходила на чистки. Саяна бу хатору хахэригэр бараары сылдьар. Онно ким косметологка сылдьыан баҕарар. Пишите. Подписывайтесь, пишите на процедуры, записывайтесь. Приходите от Альбины. Вот. На чистки, на пилинги, на подбор уходовых средств. Киэһэлик буолла, отельбар кэлбитим. Ньуккубун кытары туох нууччалыы сериал көрө сылдьабыт. Кыратык утуйан ылала да буоллар ороҥҥо сыттыбыт. Аччыктаан Бургер Кинг заказтаатыбыт. Ньукку, привет. Привет, Ульки. Бургер Кинг заказтаатыбыт уонна Ньукку миэхэ тоҕо аҕалбытын көрдөрө Ньукку. Кус аҕалла! Чисто мои подгоны. Реально. Бэҕэһээ киэһэни быһа кус оргуппут. Ону кус аҕалла. Ону билигин кус сиибит. Уонна Бургер Кинг. Ону будем смотреть нууччалыы сериалбытын. И все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.